Cardom Pinada Biota Long Penelisa Mirani Timupi, Nonarjuita, Biotang Tonpe. West Karbiang Long Dura Amla constituency Kapalo Tenkera Lang Swalong Vosik Nipai Narkeparni, Aduya Hoy Alam ki Klang Data Pivosik Nipai Sirkeparni put hot Alam ki Klang to Biota Peranke, Piratanepe, Biotanapale. Hawar atata tumpen kapachini ateng plote kidam tang Vosik Nipai Narkeparni, Rotatum Thur Pakpen, 1951 Aninkana hot Aduya Hoy Keplaka Tengpen Ademaklong and Palidamsi Sim Sabason, Etekanglo. Lapen cek sitami etekanglo labangso arnikang sampu thot modern suba laben rai komasai khia tum pen arlong ki som tekanga pot an phurthulaplo lo anto takalilang Nogao district kidwa tum Karbi Anglong arlo Karbi arit mate abiria lo kidwa thengpia rongalong color ke pen cross sign pitekanglo non lapuan Nogao district kidwa tum nangki claim headed pulote hadak ahawar along kido akarbi lapen tiwatum konatlo kidopo apen kaphere pensi dobernapom Local MSC Prabhat Chandra Taro alang lila bangso aduya hoy alam chingkiche thanlo apen longlia pata takaselam pejia phan claimlo setame sarkar atum RDP data sansi theklong atheke non puan ta labangso aduya hoy alam klang bomla elasi mathalo alam abangke nili mathayat pen alam bangke lasila modan suba pu munina bang alang si la forester atuma phanta ke hoy dam ba ke hangdam la sonsi mandet nili ka matha teng Forester tum nang than forester tum ta lason si nili phan nang ke than lo je umar ne tum complain nang ke pisiri tum ke wang cho lason si ki nang ke than te bang complain nang pia pot dili tum ta sakuri do pot wang nang kok lo je lason si nang ke than Hanjang langso langsang telong Vosik Nipai Keparni Arnitili Isira minute inko apor malom thengpi ki krepajok edona hem ahong phala baprai Biota kelang dona tengke hanjang langso langsang ti kongching ti mungarong ka et hanse pia hem puse biota longdon thengpi ke krep ahia kangtang pen hem biria long ke ya kowe arong lapen nari ko arong he hui lapen hem along penang ana hormuta nahok donoputa biota longdon lasila so along Karbiang long ten mos council ke thekidinga tumpen kerap kelong japan kisung ke phua bang phipen chuningri non malam so poraphan biota mo inton iksena আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ চৰল হয় পকচকৰ জিনজিন দানাং না ইগাৰ কয় বং মানাই বাংসৰাক থানে পকচকৰ অং Pipono bong Pipolote Igar ko ni pokchokor elo timen doy nang nam bidam thani chichakon elo ajo porto loke bong pharmacy jingkira po bunan ke dam lang no hi kilong bang puji mini pokchokor dawai nang pidun tha Ladakh tok 24/7 open pu 0 anteng puduman Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo Lahan lo alon medical store Icheng si Karbiang bongpen kang pucheng pharmacy labangso pharmacy reke 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji lapen kelong le adawai nangli order pikang lote prapjin pen long ponikji lasi Difu Medical College and Hospital opposite alon medical store along nangli tumtame humring non Anso se kachini jiaphan aber kipia number along humrik tami Dihena mopit puthat biota long bangthulo 1998 Bangkok Asian Games along gold medalist Dingko Singh Vosik Nipai Kep Themanani atapapor arong chewatanglo Manipur boxer Kaltang Dingko Singh India date apartment Bangkok along kapidopon 1998 Bangkok Asian Games chipate dun pen seralek chipalong dunsi India lapen amethang along riaphan nongme manlo kidam tang pinangar ni pen liver cancer kiso kachilang boma hot covid kiso long pen milo sitame cancer kiso kimi un edera jok chiwoi juilo Kalitang Dingko Singh kachiwoi hot arta ningkan plikebra hinilo Alangni kachiwai alam karju long pen Indian Prime Minister lapen Union Sports Minister pen chenglok sports kapathu abang kubang phiatum ningdu grinti Pinia da babiota bang kelapan si kangton iklo domi thak me kurang thu